Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ilim-lim mga naksamay. Wala, saan mo na paray? Karo kamit. Kaya niya man na natin basol ka. Di ka na yan. Pananglang shoot mo kanya. Anya? Maakon ka. Umay ka dito. Dito abay ko. Daytan, ito ako, bitisangom paray. Wala. Talaga nga dakan iti sagok. Ano ka? Kapay nga bigla na may lata na kinabil paray. Inton maminsan. Di ka naglanglang shoot Limtag mo, day ta sub-sub mo ba daw? Ginabil na ni parenting tuya. Anya? Ngamuk lang ko makabila na. Diyak ko may masidag king kwa na. Saan ngamin anasaya at ti aglang-lang suot ba daw? Anya nga ita. Ay, amin na makakita kanyak. Dilawin dati sub-sub ka. Masurunak. Ay na ba daw? Agnakam ka mangatan. Ay, kasanong agnakam kahit saan mo't anasayati naramid tayo dya parinteng. Ay, una yan. Salbagiday. Ay nagadukot alaw-lawat lumaw. Ay, jak nakapagtepil. Pinaramanak jay luko. Ay di mula kat kinasarita jay tao, itinasayaat. Ay, masurunak. Hindi damaw. Masakit ni Kwarog. Hindi kwan, kunana anatay. Hindi na panak iji hospital, si bibiyag gayam ni Kwarog. Ay, may kadwa. Kunana nga urayak iji park, tagkuyog kamay nga agawin dito kabildatan. Gayam, imun unad. Ay nalipatan na siguro ati nagtulagan yaw. Di may katlaw. Ay, jak na anuso din. Kunanang, nga aduda nga umay agtrabaho, iti papaaramit ka. Nagpapartiak iti may sa akaldig, kaya nagpaluto ak iti adu nga inapaw. Idukon kit awan damit. Ay, dayta ang agpaiso. Uray kumaman no sinapan na ngayong baga adida umay. Tapno saan ana ilawlaw at tao. Ay, surod ko. Kinapudno na namin adumat alinang sutan ni Kabadong. Anya? Kunana nga umutang kanyak tabayadan na intun bigat. Iga mo saan mag? Ay, uray siya. Kunana nga ikatangak iti arak, kasukatan na kanaw. Ang di namat sinuksukatan. Iso ana sayaat no inikan ni Kapitan iti pagnakman na. No, binakam nanakwanang. Ay, makatumpong ko maiti katapat na ako nada. Ay, sapay la kumaa. Iti nagsakitak. Imbaga nakitin na nataya. Ay, nagrigat na yati nakakaasi pa nagbiyak tuya. Ay wala. Iso amasapol nga agdagat ka amanggag. Ay, agsasadutan no kasto yung awan pulos kwarta. Anya? May isa pa parikot ko dahi tamarmarga parangan ti balay ta. Ay kat manggad ka tapno makaurnong ka iti pang patarimaan ta. Anya nga tan numapangga ka ni Maribanag. Umutang ka king kuana. Anya? Umutang ka iti 15 mail. Ibaga mabayadan tantaw. Inton iti kampay iday iti 50,000 na kwartata ngayon pautang ta ni Pulanaw. Di ka payla na didigra iti panangkabilken ka ni Kapitan. Ay, kaano pa yung nga bayadan dati utang da. Mano aya ti utang da kada kayo kani Marituyang. Dakil nga rod maray, 50 mil. Nagdakelan nga ino kasta. Sing-singiran may. Ngam inton ka ni katlo abulan ka no abayadan da. Ay kat kanayon nyo ang mapansingiran, tapno ito da. Ay, gumatang ako may ti batbataw. Tapag patarimaan mi iti sango ti balay mi maray. Kastaya. Ay uwan Ada ka di kwaratam dita, maray. Taisupay lang man ti buludek. Iko Ay awan kwartak ang mabalin ko ang maipabulod kan ka, Kabadaw. Namati ni Maricuana nga da 50 mil a kwarta ngayon pautang ta kampay iday kani Pulanaw. Anya? Lang sutam ni Maricuana. Shhh! Tagtagari Tadda plano ka na sayat. Anya? Diyak ibagbaga, no niya day ta plano, ta mga numasukal. No anya man day ka, di mon patuluyan, no di mo kayat ti maisagma.
Ay na, yak kumarami din day tao. Ngam ka sa pulak ti kwarta ita. Mala, makaamu ka nga raw. Adda ka no 50K a kwartada ka ba do ngayon pautang da? Anya? Nangalaan da ko mga iti kwartang impautang damay. Kat ornong da siguro nga gasawa Aya, Umot-utang kanyak iti kwarta. Ay ngamjak pinautangan. pinautangan nyo kuma Sayo patungan no agbayad da. Kumangarod nawam magkwartak. Idakdak kalyo kuma ti porsinto na. O di agganan siya kayo pa'y. Bumulod akman iti kwartam di takwaraw. Apay, awan kwartayaw, tataba daw. Adda nga raw, ngam inutang da pailaeng. Agbayad da, inton ka ni katlo a bulan. Kanikatlo abulan. Way, kasta nga raw, mabalin ka da, yapautangan na pailaeng. Mano ay ati utangin nyo kanyak, tataba daw. Uray, day ta 30 mil. Mabalinay. Kasapula nga min kay. 30 mil. Kano nga bayadam? Ay kino may dabayadan ti inutang da kanyak Intong ka ni katlo a bulan. Ha? Sige. Ikarigatak nga itutkin ka day ta kwarta, tataba daw. Ay da, agyaman na kwarog Angam na At the interest na ti kwarta ka buludam. Ay way, doon uri kwarog. Kayang-kaya ka, babayaran kita. Eh, 30,000 pesos amin day to'y dungaw. Ay unay kan aya inteng. Sang kaulit mo abilbilangan ti kwartam. Inton kuan matnag mukit di tinagduma. Maya to, pa'y ngay ayaw mo nabilagin. Ammom lang arudan ti bilang na. Ang ulit-ulit ang pailaan. Nay, at magkaham kwartayo ang gay. Sige, panawan kayo pa dito, ikwarog. Ado pa'y taramidag. Sige lang. Ang gay. Mabalin ka di nga umutang iti kwartayaw. Masapul ko ti kwarta. Pangusarap ko Ay, ado ang gay. Pautangan na kuma iti 30,000 pesos. Ano? Di pa ikit alam amin ang dati bilbilakay. Uray tabayadak tumit lang nga dagaws. Tapaman na maalak ti kwarta. Sige, isublim adagos. Kamaudyanan na. Damot lang ang kwartak itatuyan. No kasta nga raw, pasiminto mon ti paraangan ta. Wen ka day. Agparami dak tumot tayo iti siminto apader. Dasayat nga raw, buto ti kwartam. Saan na masapaul? Nasyak ti mapangumatang iti materyalay sa mausar. Balbalagan ka ba daw? Saan akum komporme manendita ti mapan mo gatgatangag? Igatang mo iti kasapulan ti kwarta. Wen ka day. Daanag mo na ya. Mala, rumara ka. Nagadumatan ti 10 a kilo a karni ti baboy, kabadong. Wen maray. Tado ti umay agtrabaho intong bigat. Ay, isumat lagayam Kunak, ano si daon nyo laang adwa? Ken 10 abungon na tinapay. Upat abuti ti arak. Ken kompleto mo ten nga pagrikadaw no adda dita, maray. Addaan. Sige. Kaikabil ko amin iti eko bag dagiti gatagam, kabadog. Ken kagudwa ka ba na bagas, maray? Sige, mabiit laang nga road. May sa atrak abat bataw, ken 10 ket 2 siminto amin, pare. Day talaan, awan landok na. Siguri ka, final pass. Ay. At danayon na. Ha? Lanlan daw, ken darat. Ay, Kayat ka, iyad mo amin, itong bigat. ay wala. Di kagda nagtasyak ti makaam mo ang mapan mangala ijiingan. Ibaon ko ni Kwara. Kayat ka, eksakto nga oras, dalas utsaw. Isang pwet yaw, ti order ka. Uy, di kakadagda nagtasyak ti makaam ba? Kay masan to tagluto iti masida, kin merienda. Mano ay ti umay agtrabaho nga inayabam. Aduda, ni Tasyaw, ni Unyok, ni Kabalaw, kin adapay lang mababaro, akadwada nga umay. Tapno mabibiyay. No kasta, walo da amin nga umay agtrabaho. Why, sungarod nga doon isagana mamakan. Kaano da nga umay agtrabaho? Inton bigat madlang. Sige, bayam tamang isagana ak iti adaw amakan. Nasayat, iti kasta.
Napigsada nga agtrabaho, inton bigat. Apay ngay, awan mat mauray ta nga umay ita. Sinalbak, apay ngay. Sapay nagadaw dagitin sa ganak amakan. Kunak bagay tati pa nagtrabaho da. At tinasaya at mapankakin ni Kapitan. Amuam no apay. Pay mantan naksarakin ni parenteng. Langsot samay. Nukasta, awan istak da iji ili asiminto ken darat. Awan ang kail. Ay, Next week da ka nung agpadilibay. daa. Kasano nga taitan di pare badong? Aguray da ah. Ay. Ay, sa pa isuti sumungat. Ay, Paray! Harag! Di-order ko ngay. ay awan. Iso nga aguray kayo pa, iti 1 week pare. Anya! Kino yung pasiguradong nga yugyo ita. Awan nga rod. Ay, basol ko pa, na awan istak da. Alaman. Nukas na nga ron, awan to umay agtrabaho itangal daw. Ay, una. Anda imay dito ang nagdamag kanyak. No, anda ka nun ti order yaw. Ngam kunak nga awan pa, ta next week ton. Iso ang nagawid dan. Anya! Nasaya at magtasaan nga imay dito'y dakabalaw. Onyok kantasya. Pudnaw, nga man yan. Tanaylawan ko tinaggastos iti makan. Ha? Nailawlaw anakit din ang nagluto. Awan damag kayam. Ti parikod. Sa dino nga itan ti pangalaki ti magastos ko inton sumaranaw. Ay nagrigatin ayat ti mailawlawan. Oh, di tantan mo pala ang tagurnong ka iti kwarta. Kapilitan na. Anya nga iti pakanta kadag iti umay agtrabaho no bilang. Nangina pa yung iti swilduda. Ayan nang nga di kwartak tataba daw. Kanikatlo a bulan itan. Ay, salbag kidi da ito yan. Isublimon ti kwartak a binulod yaw. Agraman ti interes na. Ay. Sa payawan kwarta kita kwaraw. Ay, panghasyo mo ta. Di ka mangilawlawan. Kwa, kastoy na eh. Amin na kung king ka ita. Tipudnaw kwaraw. Pudno nga. Kung kunak lang nga da kwarta may ngayon pautang ka. Ha? Inapudno na. Langsot ko lang na jay. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Anya? Awang ngamin na mo ka pangalaki iti kwarta may kwaraw. Ay, hindi naman na maklaki din nga ginteres iti 5,000 o ti kwarta nga impautang ko kan ka. Hanggang saan mo't gayam? Ay, jaklaim pagarup akas tagayam ti planom badaong. Awanin ti maramidan pa ni kwarog Ito nagastos kong ti kwarta na. Una, ngamnungay idarum na kakin ni Kapitan. Ay, makaambuditan na. Ay, sana balik ko manunal pasin di parikot ta. Iso akas to'y ti mapaspasamak kadata. Nga main lang sutam ti padam ataaw. Sana bali saan damot ang makurangan. Tinaskain, nakagatangak iti materialize para iti pan nakatarimaan ti parangan ta. Anya? Naamwak ka ni Kwarog nga inulbudan ni Pari Badong. Iso nga imayak ta ibagakken ka. Sikan ti agdiskitar iti pagbayad yo marituyan. Anya? Tapno ammom, saan a kwarta ni Kwarog timpautang na? No di kat kwarta ni Inteng. Ay, kinabil samot ni Inteng ni Pari Badong ide. Ay ko ha. Un, pudno day tamaray. Agdiskitar ka nga rod, tabayadan yo, Mare. Ay, delikado ni Pari Badong ka ni Inteng. Numaamuan na day toy. Sige maray, kasaritak daw ni Badaw. Awan ti palimad adilong taw. Iso naamwak ti amin. No kasta, amom nga inulbudak lang ni kwaraw, pare. Duapay met Ati jak kayat nga aramidin kat isumot ti kayat mong aramidin. Imot imbagakken ka. Ngayon to maminsan, di kan agul-ulbawd ngam inaramid mulat ta. Kayat mong samot ta isel-sel ka di ta unag ti abot mo wano pagpaludan. Ay, saan mo ta pare, pangasim mo na. Kasyan na ka diya. Pakawanan na kuma. Ikarek, jakon ulitin pare. Pagbalbali wakaon, X-man. Isublim ti kwartak nga inted kan ka di kwaraw. Ay, nawan pagbayad ba?
sublak dagiti materialis ang nagatang mau. Ay, wan paray, isubli kaon. Ay, mabwisit aki diti kastoy abiyag. Talaga ang mabwisit ka at gululbod ka. Ulitin to pa iti naramid mau. Ay, saan paray. Agbalbaliw akaon. Narigagayam taglang lang sa. Ay, napakawanan na ka diya paray. Ay natatabadong, di kay agulpod, tawan palimod adilumtaw, kas kuna ni Kapitan. Tay kunadan, no dakas ti aramid mo, dakas tumat lang ti apitam. Ala, agbalbaliw kan tatabadong. Ala sigay, ditan tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday toing estasyon. Ayan kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kumusta ti 5 bulan apa nagtrabahom iti Manila? Ha? Anong sinabi mo paray? Na! Pwede bang sabihin mo na lang sa Tagalog? Ha? 5 bulan mo lang iti Manila? Nalipatan mo ti saon? Hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo pare. Na. Mamati ka! Dagiti daduman tupay dita. Manu atawon da. Di damot nalipatan ti pagsasao nga ilukaw. Ay nakaw, talagang hindi kita maintindihan, pare Enteng. Ay ala, oo, sige na. Kumusta ang 5 buwan mong pagtatrabaho sa Manila? Ganon pala ang ibig mong sabihin, pare. Enteng, kunam amapan ka makisarsarita kan ni Pari Badong. Hay, makapawan ganas. Anya, nagsubli ka matadagos dito balay. Awanin! Nalipatan na ni Pari Badong ti agsao iti Iloco. Anya? Kapaasar. Jak ama no agsasao ni Pari Badong iti pudnaw. Uno, agin kukunan sa laing. Ay na, 5 bulan na lang ijay Manila. Ang nalipatan nanti pagsasauna. Isungaraw na pinanawak na maasara kun. Awang ganas ko. Unay matdaytan. Kasla sa anak ang mamate, Enteng. Ay urasyak! Mamate ka! Ay, parang nakalimutan ko na rin kung paano magtrabaho sa bangkag natin, tuyang. Anya! Mas mabuting ikaw muna ang magtrabaho ngayon. Ginakman pagpungtutan Badong. Anong sinabi mo? Agsao ka iti lukaw. Tano saan? Pakitam na to'y. Ano yan? Parang balonite? Ha! Talaga abalunutan ka ba daw? No di ka pa'y laagsao iti ilukaw. Salbag ka! Ay, ayoko na sayaw. Hindi kita maintindihan, tuyang. Hoy! Agsobli ka dito'y! Badong! Ay, Guarag. Abay, tataba daw. Ay, itago mo ako. Baka habulin ako nito yan. Talna ka man. Pataga-tagalog ka pa ilang, Mike. Ay, natatakot ako, Guarag. May dala siyang balonite. Anyang namin ti basol yung aya. Takam kamatin na kayo ti balonite. Anong sabi mo, Guarag? Hindi kita maintindihan. Pwede bang sabihin mo sa Tagalog na lang? Yay. Isublikon kan ka da ito'y balunot mo abinulod ka o marebanang. Mudto yan. Ay, kat anyangay. Nagsaumot lang ni Pari Badong iti Ilukaw. Saan nga raw maray? Masurunak tamang ibabaeng.
Sana balimot kit di no kastalaang maray. Mangibabain nga raud. Tinasken saan nga agtakaw, wano agaramid iti kinadakos. Ay, uray pa'y maray. Masurunak iti kastang aramid ni Badaw. Ay na, kasta unay apungtot ni Marituyang kan ni Pari Badong. Kasano adi makapong taot. Kahit obvious mo't nga ben, agin kukunalang ni Pare Badong, adi na maawatan ti Ilukaw. At dagayam ti kasjay, malipatan dati pagsasauda. Patsimot ni Pare Badong. Na Mabalin ko no, may nga ubing idinapan iji Manila. Lakaya din. Apay malipatan na kita, tiag sao iti Ilukaw. mas daawak Isu amadipod ita. Awan ganas kaon nga masideken ko na. Uray pagtim ka na. Jaktal-talyawan! Lumabas akong iti sangot iti Tersi na di kagawad ko na nga. Pare Inteng! Pare! Hindi pare Badong mo na jay. Jaktal-talyawan ti loko. Pare! Ikaw ba yan? Na. Halika muna dito! Halika muna dito nga. Tarupam sawak. Awan babain mo nga ginkuko na di taan alipata mo ti agiluko. Halika muna dito, pare! Inom tayo! May alak at pulutan dito! Day taman. Sige! Umay na ako dyan sa iyo! Teka, pare! Parang nagbago ka ngayon Anya? Ano? Bakit? Ganyan! Magsalita ka naman ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Ay naapo, lapdan nakta mga nomadisnog ko timurdong tingiwat na dito at tao. Napansin ko kasi na parang ayaw mo na sa akin, pare. Pero mahal pa rin kita. Totoo yan. Talaga ka di mo amutag sa uiti Ilukaw, pare? Ano, pare? Na. Tagalogin mo naman ako, pare. Hindi ko maintindihan yan. Talaga? Bakit? Anong nakain mo? At nakalimutan mo ang magsaon ng Ilukaw? At iti pulutan kan arak nga order mo, Kabadong. Uminom tayo, pare. Makinig ka lang sa akin at ikukwento ko sa'yo ang naranasan ko sa Maynila. Marami. Sige. Magkwento ka ng story mo. Uminom kan agpulutan ako. Arakan pulutan ko naman. Ang charap-charap. Sige pare. Panawan ka pa dito, Ters. Sinanay kagawad ko na. Napataga pa na. Pero hindi pa ako tapos sa kwento ko, pare. Saka na lang. Saka lang iti nabati pulutan. Kukunti baboy. Ano? Iba yata ang sinasabi mo, pare Inteng. Papanawan na kita. Sige na nga. Bahala ka, pare. Uwi na ako doon. Wala na ang pulutan at alak. Wala na. Nakaw, kagawad ko, anak. Inubos pala ni pare Inteng lahat ng pulutan at alak. Tapos, sa kanya ako iniwan. Ay na, Kabadong, agsao ka di iti Ilukaw. Ngamen, matyer-tireter ti dila ka makisarsaritakan ka. Sige naman, kagawad ko, anang. Maawa ka sa akin. Naubos lahat Anya ko manon naubos na lahat. Ay agawid ka muton, Kabadong. Pautang ka naman sa akin ng pulutan at alak. Huwag kang mag-alala, Maray. Anya? Sasabihin ko kay pare Inteng. Siya ang magbabayad sa utang ka. Paano yan? Kasano nga iso ti pagbayadam, Kabadong? Bakit? Siyempre, inubos ni pare Inteng lahat ng inorder ko uutang ako sayaw ng para sa akin, para siya rin ang magbabayad. Period. May sa kayo umit nga gininom di tao, itataba daw. Nakaslawan ng ngiknat.
Agsao ka ngamin iti Tagalog, Kwarog. Tapno maawatan na ka ni Kabadong. Ngamin, nalipatan na ka naon ti agsao iti Ilukaw. Kaslasahan na ka mamatay, kagawad. Oray saan ka mamate? Bagayam latan Amo mo ti agsao iti Tagalog ka. Ay, ganun ba? Tataba daw. Hindi mo na ba alam magsalita ng Ilukaw? Mabuti at dumating ka, Kwaraw. Umutang ako ng alak at pulutan. Pakisabi kay Parenteng, siya muna ang magbayad, ha? Ay, da kayo ati mapanmangibaga. Kayo na lang ang pumunta sa bahay ni Uncle Inteng para ikaw na ang magsabi. Paray! Parenteng! Day, pari ba dong day jay Inteng? Agturong dito'y balay. Kanya nga tati umay na ibaga. Ay, diyak kaya ti makisagukin ko na. Adi ko ko namot na itaataw. Kat, anya ngay ti aramida. Ala nga na pagsulihan. Ay, ayan ni Brown ay. Bakman ta, abugan naman ni pare ba dong? Paray! Ay, tu, Brown ay. Ay, Inteng? Umay ka. Hing ka bang kigtutan ni pare ba daw? Ngam di mo kagkagatan Brown ay. Ay doon, naglaing. Nagyaman akta na awatam ti imbaga Brown ay. Sige. Asaw! Ay, Parenteng! Tuyaso-yaw, kumagat! Ay, tulungan dak! Ay, darupan na kong tuyaso-yaw! Ay, paray! Ay, salaki! Ay, Brown ay! Ustan! Ay, sardi nga mo ni pare ba daw? Ay, si Marden ang tuyaso-yaw! Ay, agyaman na! Tadinak rin ang rangkay akin na gatiason, paray! Eh, sinuruak nga men, adi nakakagkagatan. Ah! Salbag ka mo. Ah! Kunam analipatan mo ti agsao iti Ilukaw. Adi mo amo, kun maawatan. Ay, paray! Ito, dati naulan na kalati asok. Nagsao ka mo ten abigla iti Ilukaw. Ah! Pamanak-nak day tayo, ngagin ko kuna ka lang. Ah! Ay, Ay, kuha, Parenteng! Ano kasi? Ganito! ano kasi nga, inay. Huston, Ah! mangluluko ka lang. Nang runa una kanyak, may sa barangay captain. Ay, agawid kan. Ay, sige! Una, paray! Wow! Oo nga. Ay, inayan ito. Ay, nakakatkatawa mo't dayjay apari badong. Ay, wan garud mare. Iso atin na ulan ti asaw, taagin ko nalagayam adinan maawatan ti pagsasao tayo nga Ilukaw. Kat saan mo't ngamin akapapate ang nalipatan ng tiagsaw iti Iloko. Kalpasan ti 5 bulan na nagtrabaho dya Manila, kundi sa umutan iti Tagalog. Garud Ay, Nay, maray. Anya ti katawaan nyo ditaw, maribanang, marikwanang. ay sorry marituyang. Makakatawa kami ngamin iti aramid ni Pare Badong. Kuna na adi na maawatan ti agsaw iti Iloko. Angem idin nakigtot iti taul ti aso. Kalat mata na nagsaw iti Iloko. Mangibabaing na talaga. Mabuti, dumating ka, Tuyang. Muntik na akong makagat ng asaw. Ay, agtalna ka man si Kabadong. Bakit? Tuyang, anong nangyari? Taipilit mo pa'y lang tagsaw iti Tagalog. Tuyang? Amok amang luk-luko kalaang. Tapno amam, katawaan da ka, gapo iti kastang aramid mo. Ano? Agsao ka iti Ilukaw! Wanaw! Pang-urang kalaangan iti binalsay! Sumardeng ka mang luk-lukaw. Iso siguro masuron ka ni Kapitan. Ay, masuruna nga raw iti dayja Parenteng. Makitam day tangaramid mo. Agsao ka malagayam iti Ilukaw! Isuan na pa anak iti balay da Parenteng. Takayat ko apabayadan kin kuha na ti inutang ko nga arak kan pulutan ko makwaraw. Anya? Di kan to ngamin iti maibaon. Ngam iti kasya tinapasamak.
Mabain na kaon ka ni Uncle Mau. Isa o siya akong bayad. Mayat Diretso matitan ti panagsaom iti Iloka o tataba daw. Mayat gayam no taulan na kayo ti asaw. Agsubli ti dayalik yaw. Ay, mababay na kong kwaraw. Kanya ka tati aramidak. Ang mga nuad adda kaguran na kayo ni Uncle Inteng. May tuloy yu pa lang ti panaging kukunayaw. Isungaklunin yun ti amin. Ang naging kukuna kayo laeng. Kat dumawat kayo iti pasensya. Uwinsa nga agpaisaw. Ay, waipik pala ako sa kanya. Parinteng. Pare ba daw? Di mo kunain nga umay kamanin agin ko kuna kanya. Adi mo maawatan ti Ilukaw. Salbag ka. Ay, saanin paray. Aklo nag-itaking ka. Asa na podno analipatak ti loko apagsasao tayaw. Nasayak. Kasta ti kaya ko. Saan namang lukluko ter aramidin. Saan nga agbalit kanyak dito? Ay, pakawanan na kumaparay. Kanya pa ngay, ludi kasta. Inay, nagyaman na kunay king ka paray. Basta di mo ulitin ti naramid ba? Ay, fix man paray. Saanay. Nasayak. Laklakayan ka. Kasta ter aramidin. Ay na, tatabadong. Napan kayo la nagtrabaho iti sa bali a lugar. Ngam iti agawid kayon, ibagayon analipatan yun ti bukod yo apagsasao. Ang mana, ti importante kuma, nasaya at latating kay panaglalangan nga agkakabaranggangan. Ala sigay! Diban tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Viesya Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, sa dino ti papanam marituyan. Mapanak gumatang iti bugoong di tatersina ni Marijuanang maray. Mapan ka lang gumatang iti bugoong, naka-make up ka pa. Bagay kumulaan to'y lipstick kaw maray. Ay namaray, naglabasit mo't unay, sapay nagsilang. Siyempre, inikak iti pagpasilang na. Sige maray, panawan ka na. Agsibog kalata ka dagiti masitas mau. Ay, umaikan ko anang, saan kang agbatbati? Ay, umaikan. Nakigtot ka, nakakita kanya, maray? Sino kumamati saan ang makigtot di talangam? Apay, saan ka di apim mintas? Nasobra ang tinagpulbos, maray. Permi apim mo raw day tarupam. Nabayagan nga arapaap ko ti pumintas, maray. Day tuhin ti gundaway ko. Sapay day talang matrupam ti mo daw. Nagpatinggala ang di tatenged mo tinapu daw. Ay namaray, san ka ka din nga aguyaw no kasta nga umapal ka? Sanak nga umapal, maray. Ibagbagak laang ti pudno. Kakaiso na nga inggatangan nak ni badong ko iti kompleto a make-up. Inggatangan na ka? Wun. Ay, gumata nga mang tiday, maray. Anya ti gatangam? Day jay man neo. Data. Day tamot sub-sub mo ti pangitududom. Amok nga raw. Ipakpakitak laang mo to'y nalabag a lipstick ko, maray. Wan, amok ang nalabaga day ta lipstick mo. Ay, anya akid din ayat ipanangipasiikat mo. Mala, iyawat mo nga roden, agigat-gatang. Anya ayat ikat gatangam, ibagam nga minan. Day tabogo, aw.
kundi make-up. Bugoong malagayam ti umay nagatangan. Surot ka. Tuyang, nakaluto ka? Nakaluto akon badong. Umay ka mangani. Ha? Nanano tayo tarupan, Tuyang? Pinagpulbos mo sa majarinan. Na, tauray ka lang nakita. Nagpapinta sa klaeng may. Inusar ka, di ginatang mo ang make-up ka. Saan ka mo tapimintas, Tuyang? Anya, Adadama alimad ka. ay agdala ka. Kaya't mun samot asaan ka nga ilot-lotwan ite ka na. Nakitam ni Mari Tuyang maribadang. Ay na limabas ijay balay itay. Nakigdutak ang nakakita kan kwa na. Takas taunay ti puskol ti make up na. Makakatkatawak met nga rod. Tanaglabaga unay jay bibig na. Anya nga tatinaknakan ni Mari Tuyang taag make up meton. Win nga rod ah. No kaano abim maket. Isumutan ti panagarjud na. Damagak man kan kamaray. Anya dayta. Bagay ka din ni Mari Tuyang ti make up na. Maray. Adda ka di sa bali at tao di Twitter senam. Awan mo ti amok. Dua talaang mout. Kwa Maray. Ibagak ti pundo. Hey, saan na abagay ti ag make up? Kasla al-aliya. Daytoy lang matimakonak Maray. Agbibisain apomintas. Kaba, bain. Banatiran tadudut mo kalilibnusan. Nagpintas kan ayatuyang kaskala artista. Hoy, Tuyang! Tuyang! Aw, apay aya. Nalpas kamutin anangan. Mapan ka ni Jay Bangkag. Apay, agmalmalam ka nga't papapintas dito sa nguwanan ti Sarming aya. Nakaluto ak mutin. Naramid kong ti trabaho. Kaya dyan ngay nanganam. Apay, di mo inawan. Asino nga tururayam nga ginaw? Ay, sakto madamdama. Ay, jakman am mo. No apay nga papapintas ka. No awan na saya at ngay bagam. Pumanaw kan. Di mo mga bagay ti ag-make up. Sigay, uyawan nakpay. Taawan ti meriendam inton madamdama. Awan samot na imas asid sidaan ni Kumari Matuyang. Nasadot mo't nga agmula-mula. Sana kas kanyak nga ado ti mulak anateng diti paraangan. Ay kit, ingka mapadigwan inton madamdama taado mo to'y karne ti manaw. Apay nga maintasaan nga agtaraken iti manok asidaan daken ni badong na. Ingka kapadigwan tapno makasidada iti naimas. Wen, inakpadigwan inton madamdama. Kandi mo liplipatan. Yara sa asmaw, adidak to'y liplipatan inton eleksyon. Na, isumot lagayam nga agpadigo ka. Taag kampanya ka. Pasit na amin de ka. Uray gayam adda ka dito'y balayaw. Naka-make up kalatta, Mari Tuyang. Siyempre ay maray. Kaya't ko gayam ang napinta sa klata. At to'y gayam, awatem. Ipapaitid ni Inteng asidaan nyo kan ni badong mo. Karni ti manaw. Ay na, makapabisay. Ay, agyaman na kamaray. Ha? Anya day jay? Kaslaad da natin nag-akaldiro. Ay, jay pusa mi maray. Agkalkalong ije kusina. Jak pa'y ngamin nakainaw. Saan ka pa'y anak kainaw kat anyat urasan? Panagluluton to man iti pangrabi Una agpay mo't at agpapintas. Umay kunto isubli da ito'y malukong mo, maray. Awan ngamin tinalinis ang malukong apang yakara. Jak pa'y masangaw taginaw ita. Hanggang, agrik-reklamo dagiti karuba danana to yung kantata ba daw? Tapay ngay. Nagrugit ka nung amin ti arubayan da.
Uray lag tatayab dagiti bulbulaw. Kas kada basura di arubayan ti karuba ta. Kit ni kaibaga ka ni Nanam Atuyang Ay, kunak ano si ka ti mangibagang kail. Si kanta aduter aramidak. Para lang mapan mangibaga. Mabainak sa. Nanatuyang, nagwarog day tao. Antaw may ko ibaga. Nanatuyang. Ha! Disturbo ka magsikakwaraw. Anyaya ti bagam. Ha! Abay, kastamot ng tirupam, nana. Agda magkapay lang. Agpapapintasak nga, ma'am. Agpapapintas ka? Wano agpapapangit ka? Nagmadimatan ti pa nagsasaong kwaraw. Ayan tay pang-urkaw. Ha? Nanatuyang. Saan nakapanguran na? Pagungat ka mo tinadagaws. At talang umay ko ibagakan ka. Ibagamaw! Darasam! Tasimpa ang pa'y make-up kaw. Linisan nyo kano ti arubayan niya. Nagkuna! Nagreklamo dagiti karubayaw. Tapay ko mga reklamo da. Isodan ate umay manglinis no kayat da. Masangom ti ag-make-up. Di mo masangot aglinis ita arubayan niya. Agso ka ba'y ka talaga pang-urang kan ko raw? Pumanaw kan! Pumanaw ka. Nakauy-uyong kayaw. Nay, apay ko araw. Nagtartaray ka naggapot na balay da Marituyang. Kasanaw, napankulangin baga kininana to yung aglinis si arubayan na. Inagura na kaon. Panguran na kanukit dahin. Ay, unay mo daytan. Maraya ko na, tanay. Ikamat namot kanya akong ti pangur na. Saan na ang masango ti aglinis di tabalayda? Nga masango na ti ag-make-up. Saan namat nga rod ang bagay? Kasta nga rod mo ti ko na. Imungat-mat na ni Nana to yang. Manipod na suro-suro nanti ag-make-up. Inungtan ni Marituyang hikwaro? Uwan ka no. Katpudnumat ngamin ang nagrugit jay arubayan da. Agkay wara ti bulbulong kas kada basura. Si kamang kiditi mangibaga ka ni Mari Atuyang. Talinisan na naimbag. Tapay nga ibaw na. Katno si kati kapitan. Ay, wait. Ayan mo kong teramida. Ni pare ba daw ti pangibaga? Nasaysaya at pay, no kasta. Lumabas kat madamdama dito'y balay. Ay, padaanak man ta iso ti kasarita. Mare, asino ti karurugitan ti arubayan na dito'y barangay tayo? Ay na naglakasong batan day taas sa lutsod mo, Mare. Uray saan ako ni agpanunod, masong bata. Day taarubayan da Marituyang kan kabadong ti karurugitan. Naglaing kan Marikuanag. No kumakasano ti kinagagat ni Marituyang agpapintas. Kasta kumamo ti kinagagat na nga agdalos. Di mayat kuma. Kumaa. Diyay matlaro pa na ti amuna nga asikaswan. Di namot nga ron bagay. Ay, di mula ibagbagan day ta iti sa bali, Maray. Tama nga no maidanon kan kwa na. Kat kagura na ta ni Marituyang. Mabit man lang, pare. Apay paray. Agreklamo nga men dagiti ka arubayan. Ta nagrugit ka no ti arubayan niya. Kuna kung kay, nagreklamo dan. Ay, amo mo na ya. Nabayag nga mo daytan paray. Imbaon ko ni Kuaraw nga mapan na ibaga ken ni Marituyang. Nagunget ka na. Ay da, talagaan na unget ni tuyang ko ita paray. Nakasagana lata di pang-ur na. Ay, kun kay. Imbaga, ta saan na akinagat ni Kuaraw. Apay agkagat manen ita ni Marituyang. Ay naungit ko naktumad paray. Ay, si kalata ti mangibaga nga aglinis iti arubayan niyaw. Mala, tay turturod ko nga ibaga paray. Ay, apay mabutang kagaya. Ay na, di mo lang mo to ugali na ita paray. Simmabalay. Tuyang may lab. Hadda ka man nandito sangwanan nito sarmeng. Ay, di nakdisturbuan nga agpapapintas ba daw? Awanan usa rin ta pinggan ken malukong. Tasaan ka mga gininaw. Ay na, madamdaman to daytan. Di mo pa yun masangot aglinis dito arubayan. Ha! Uray ata na pintasak.
Awan serbi na ti kinapintas no narugit ti balay kan arubayan tuyang. Sikan taglinay, no kayat mo. Anya nga ti kananta ita. Kahit saan kamot ang naglutaw. Ay, kat sikan na tiagluto, no mabising ka. Hamom tuyang, kaguran na tanda giti karuba. Ayawan bibiyang ko kadakwada. Basta napintasak. Period. Saan ka mangarod apo minpintas? Talagang sakit di akayat mo ti mapangura. Ay, saan mo nga ilayat dahi tapangur mo kanya? Tuyang, nasakit dahi ta. Nasakit. Tapno awan makunkun na maribanang. Umay ko isublay dahi ti malukong mau. Ay, agiyaman ak, Marituyang. Kasla saan samot ang nainawan? Diyan nasangong ininawan, maray. Ay, unay meten a kinabisbisay, Marituyang. Ay, kat siyempre, maray. Kaya't ko gayam ti pumintas. Ay, saan met anasayaat? Numasobra am ti pumintas. Tapay asan anasayaat? Huwag tamabaybay am dagiti trabahom di tabalayaw. Makauray dagita, maray. Kano talaga ajak masangaw. Adama ni badong ko amabalin nga ibaon ka. Ay, kaasimot nga rod ani badong mo. Isu lang nga rudan ti mapan agbangkag. Isu pa'y ti paglutwam, kas kada paginawam. Ay, di ka lang maasyan mat kan ni badong mo. Asino dagijay kinasaritam, Kapitan? Dagiti karuba da Marituyang kan paribadong. Nanayon ang ti may nagreklamo. Gapo iti narugit nga arubayan da. Ide, may sala ang akaaruba dati nagreklamo. Ita, aminan akaaruba daan. Hey, dapay nga tao may agreklamo aya. Siyak man baray ito may agreklamaw. Ha? Ne, anya nga iti ireklamom kabadaw. Ay, agtugaw ka man pare. Ay, ireklamok man ni tuyang ko pare. Ay, uray si ka. Agreklamo mo tin. Wag. Kasanaw, saan na namasangot agluto iti kanin may? Ultimo aginaw, saan na namasangaw? Sige. Ituloy mo ti reklamo pare. Tapno ada pang ibasarak amang sitakan ni Marituyang. No kasaritan pare. Mabalay nga inayon mo nga ibagaking kuana. Asaan na puminpintas iti panag-make up na. Ay, kagura nakit din ibagak daytan pare. Laki day. Apay, kabutang mo pare. Kano si kati kapitan? Ay, wanan niya. Ay, iturturad ko man nga ibaga. Nagpapintasak iti kastaunay, Kapitan. Sakbay nga imayak dito'y barangay house. Ewan nga ron. Talaga napintas ka. Ay, thank you, Kapitan. Si kalaang tinakangagak iti dayta. Napimpintas ka pa'y kumano, aglinis ka iti arubayan nyo. Mamin ano mula agwalis ngay. Ay, bayam, Kapitan. Agwalis kadagos. Kentap no sanda ka akagura kan ireklamo dagiti ka arubayaw. Ay imay da nagreklama, Kapitan. Nagreklamo tupay ni Badong, tadi mo kano ilutlutuan. Imay na imbaga daytakan ka, Kapitan. Kunak met akasarita ka, ta amok adenggen na. Sa bagay, pudno dayta nga imbaga ni Badong ko, Kapitan. Saan adakas ti agpapintas? Amok no anya tituloy ti ibagam, Kapitan. Unaan alapasan dagiti trabaho iti uneg ti balay. Ay, alam mo pala. Amok Kaya't kulaang met apumintasak oray baketa kaun. Saanin ang masapol nga agpapintas ka, Mare? Ta oray awan make up mo kat napintas ka? Kasta kaday, Kapitan. What? Ay, napimpintas ka kid day, no awan make up mo. Tay simple ako na da. Ay na, nagbunga adagos dagiti bulak anateng dito'y paraangan. Maribanang! Nay, apay Marituyang. Itaman pa'y asaan ka anaka make up. Kunamo ngamin ni Kapitan anapimpintasak kanaw no awan make up kaw. Pudnumet ngamin, Maray.
Uray si Kamaray, day tamati makunam. Ay, wen, Mare. May mayatin natural beauty ako nada. Kastagayam. Ala, awatem day to'y ipadigokkan ka asidaon, Maray. Ah, nasangumot lang ang tinagluto. Wen, Maray. Kalpasan ang naglinis ak ijay balay kan arubayan may, nagluto ak. Tapno saan ang nagreklamo ni Badungkaw? Kan, tapno mapadigwan ka may. Nagsaya atan, Maray. Ay na to yang. Awan parikot nag-makeup ka. Ngam, nasaysaya at ano kasano ti kinagagat mo nga ag-makeup? Kastamat ti kinagagat mo nga agdalos. Kan, agtrabaho, di tabalay niyo. Ala sigay! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotanzo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay.